Мегар дуй, вист? Мегар ду, мегар ду. Царна хаьа хьуна, иза хьекъал долуш нах бу вайна хьалхабевлларш. Хьажал, вай хӀун дан дезий? Вай хӀун дан деза шуна аьлча? Вай къахьоьгуш нах ду вай. Вай цхьамма хаза къамел деш, цунна тӀаьхьа а хӀоьттий, бежа санна дӀадоьлху вай. Хьан а веана, вайна дика балхана веана вац и Завгаев. Дика ладогӀалаш, ша дика балхана веана хилча, оцу телевизор чу ваха хууш, цо олуш дерг гиний шуна? Ца олу цо, масло дадим вам олу. Маргарин есть олу, хьалуш хӀума дац, деньги дадим олу, хьалуш хӀума дац. Ну, ца олу цо, фильтрационный лагерь чохь кегий нах бу вай бехк боцуш дӀабигина. Зудбераш ду вай бехк боцуш дӀадигина. Уьш хьийзош ду, уьш арадаха ма ца олу цара, а? Дукха дахарш. Эскар, вай тӀемалой, арабаха тӀемалой юьртара боху вай. Уьш мича гӀур бу арабайла? ХӀара эскар арадаха хӀунда ца олу Завгаевс? Оцу ша вайна миротворческий веана а хилча, вайна гӀуллакх дан веана а хилча, хӀунда ца олу цо, а? И ала дехар ма дара цо, и ца веана шуна, и шен да веана шуна. ДӀагӀалахь шуна вай яхаш, и выбор йиллалца дукха бехира цо, ахча лур ду бехира, вай иза бехира, вара бехира, бехира и шуна хаьа телевизор. ХӀинца цхьа хӀума хьаха ца до, ахча ца хьа ду, хӀума ца хьа до. ХӀинццалц Ӏедал чӀогӀа долчу хенахь вай дӀадохийна хан, вайна ахча ца луш, ахча доцуш Ӏара уьш. ХӀинца хӀунда луш ду и 40-50 тысяч? Ло ша бохуш, 50 миллион те. Ло боху, лур дац шуна, Ӏехош ду шуна вай. Эша ца ю. Цо луш долу. Эша ца ю. Ца олу эскар арадаха, ца олу дукха дахарш. Хьажал. Вай хӀун дан деза шуна аьлча, дийнахь а, буса а, массо а метте жима, воккха аравала веза. Веза хила волчу Дала вайн халкъана, махкана ГӀарчӀалла юхахьихкина араваьллачун Дала сий дойла цуьнан. Амин. Веза хила волчу Дала ялсамане хьовсуш тухийла вай. Амин. Веза хила волчу Дала ницкъ лойла вайна, гӀоралла лойла вайна. Амин. Да здравствует героический чеченский народ, который любит свободу и независимость ни от кого, кроме великого Аллаха. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀинца хьалаваьлла шайна къамел дийр ду. ХӀокхузахь долчул адамаш ду вайн Казахстанехь. Вай доцучу меттиг цхьанна меттехь яц. ХӀокху вайн ДегӀастанахь долуш долу адамаш дайчи, вайла а дукха адамаш Казахстанехь бу, ду вайн. ХӀокхузахьчул дукха тӀемгӀой Москвахь бу вайн. Вайна нагахь санна, вай дай арх церан гӀуллакх дуй, дӀадоьрзур доций, дӀахаам дезара оцу Завгаевна. ХӀа? Хаийтехь цунна, хӀокху шу ша къемат де хӀоттарх, шен гӀуллакх хир доций, хаийтехь цунна, везан Дела, воккхун Дела. Нохчий боцуш меттиг яц цхьанна меттехь. ГӀоле яра цунна нохчий хилла, ши куьг ирх дӀахийтина вайна тӀебеача гӀоле яра цунна. ХӀа? ХӀара гӀазкхий дӀа а йиттина, шен хӀо гӀазкхаш куьйгаш тӀехь дайча, шен гӀуллакх хир ду моттахь бакъ дац цуьнан. Цхьанне нохчичо цунна куьг ца таӀийна-кх. Эм гӀара суна. ДӀавар дац. Амин. Да, тӀаьхье беркате йойла, да, цхьа барт бойла. Амин.